Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kang Adip. Di sini saya mau makan sama ati ampela balado sama cah kangkung. Sebelum makan kita berdoa dulu. Minum dulu, teman-teman. Yuk, tara ruang. Mantap. Oh iya teman-teman, jadi di sini saya gantiin suami saya tercinta yang lagi sakit. Ada euy. Diauk-auk dulu, digalo-galo dulu teman-teman biar mantap. Aduh, can naon ge ngesing curucut kesang, guys. Ada.
tuh bisa ngomong kararagok. Ini hijau kangkungnya. Ada yang panas.
Aduh, ripuh euy. Makin kaharepnya ieu tiung teh. Alhamdulillah. Heep. Aduh, ngalimet guys. Jangan lupa dukung channel Kang Adip ya, dengan cara like, komen, dan subscribe. Jangan lupa juga di-share. Udah dulu ya teman-teman, sekian video dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.